Assam Director General of Police GP Singh hin pen ke pachini ponateng ki Kedamtang ningkan hini angbong suri phora pharo phora trok nerkep alam hoi raki hormu pen kachera block ke do an raikom sai khiari ding lam hoi pali ponlo la so long tangka sitami Kuti Kre Phli ra Thomkep dokai raki hormu ador an chepari ding pon longlo Labang so raki hormu pen kachera block ke do an alam hoi lake National Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 mati NDPS arona ting pensi Assam Police hin pen pabon ponlo DGP GP Singh tengte Assam along risitami India der along NDPS Act aron pen lam hoi ke pabon mati ke nepon along ke paprang pon bob long rikebang bongsi dodun lo Kedamtang ningkan hini angbong suri sirkepra pharoge thomra sirkep raki hormu kinep kanghu ki jor kanghu lapen ki chok kanghu bang potuma phan lam hoi ki pilapen nep ingnang ponlo raki hormu joine phate ke jang bang photum ari deng pen kaddo kawe kuting koi dokai tangka pasang pidun koklo Kedamtang ningkan hini angbong fake jam raki hormu ke nepon long lake heroin lin pharo hini ra thongkep ra sirkep ganja lin suri troxicep ra pharo sirkep ra hini opium lin pharo hini ra Trok nerkep raketom, psychotropic tablets, amu lak trok sirkep ra nerkep, syrup bottles abong lak lira suri troxicep ra nerkep, cannabis lin parohini ra, kripli lapen, cocaine lin plikep henlo. Lapuan chota kalilang raikom sai khari deng pen opium katiki, pharo trok ra plikep ra nerkep, bighas dokai lapen cannabis katiki, thongkep ra hini bighas dokaya long setami kaphalang no asai deng ponlo lapen laso along banging kora trok raki hormu ke jor kanghu vera tuma phan nep ingnang ponlo Assam Police atum Assam angkang raki ar hormu atomon lang no ke pavir ji aphan pura drugs free Assam mobile app savar sai sitami ingpu ponlo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke japon ating pen labangso drugs kirim pen kachera block ke do an ke pavir ponji akemangalong Assam Police atum kai ke Tier tip pensi ar Japon jila pen sai deng ponji puta DGP hin pen than pon tu State Desk Report Karbing Long Lai